Ketia toh tension hoi jai, ketia toh mon bi bikhai na ekla buhi na bi kandi thake. Hoile ketia toh moi bi bishi dukh pai, ama ekta buhi. Mosam toh eni ase Kohima la ite. Hello, ekbar Dimapur nami sabo. Moi la princess ke log nokura bishi din hoise, bishi miss kuri ase, upai nai. Pani giri ase. Hello, upai nai. Jabo. Weather bi eni ase, Dimapur najua ke ekbar Masino ke hi kobo aru taila condition bi apni khan ke update kuribo. Bishi manu help kura manu kuri dise. Taila side pra ki ase etu huni sabo. Apni khan bi aru ki kuribo pare bhabna kuri na video last tak sai dibi de. Let's go. The same old road. Etu rasta ase. Achanak tan ke na koi na ja ase de. Etu ase. वो रहा मसिनो का घर। Masino, how are you? Hey, camera te hi koi diyo toh man. Ging biji de. Hey, Masino, etu ase de. Gao thik ase na? Ama koi? To guys, Masino la ghor bahar ponchise. Acha guys, bishi manu para request kura nishina Masino la condition kine ase, kine ase koina hudi thaka nishina moi etia Masino la ghor punchi kena ase de. This is Masino, left te thaka toh, aru etu taila ama ase. Najana manu khan kunba thakile koina na. Moikhan video tinta banai lise na, aunty na? Tinta video banaise, etia charta wala bana ase de. To tinta video te apni khan viewers khan para eman modot dise. Expect nokura la modot kurise de apni khan de. To etia etu wala video te toh apni khan la modot para moikhan kote tak punchise etu janai dibo karne etu la video aji ahina bana la ase de. To apni khan kunba manu taila update kine ase, Masino la health condition kine ase janibo mon ja thaka khan bi sob aji jani jabo. To let's start with aunty. Aunty, to apni la side para aji tak kinika ahise, moikhan etu first din para etia tak kine ahise apni la side para koi dibi na olop. Etia apni khan sob ke bishi thanks ase. Apni khan nimite etia tok machine toh taike dialysis kuri kene sai kene ahi kene etia tok toh bishi bhal hoi kena ase. Apni khan ke sob thanks ase. Apni khan eman modot kuri kene taike sai dia para apni khan sob thanks ase. Aru na bhabia laga ahi kene eman 5 lakhs 20,000 ahi kene taike sabole parise. Moikhan Guwahati bi jaise. Etu poisa loi kena taike saise hoile bi, tate moikhan kidney transplant kuribo koa time te, eman eman jabo koa time te, 9 lakhs jabo koa ase operation khali. Khali operation na? Operation khali 9 lakhs jabo koa ase. Aro tate ene moikhan 9 lakhs khali bi bisari kena jabole naparibo. Tate aro kha lua khan manu ke loi kena moikhan ekla toh jabo naparibo, manu khan ke loi jabo, duijon tinjon jabo. Tate bi aro manu la khorcha khan bi lagibo. Ki ki bhabi kena moikhan sa toh taike saise doctor khan para. Moi asol toh moi laga test kuribo koina jaise. Hoile bi doctor khan toh apni khan phat nakuribo koile, etia test nakuribi. Ene ek mahina bitor te ahibo koile toh test kuribi, nohole ek mahina, 2 mahina, 3 mahina hoile test nakuribi, misa misi paisa naphekabi koise. Ebar kuria bi 1 lakh enaka jabo koise test kuria bi. Kidney test kura toh na? Moi laga. To ena hoa para moikhan bi acha toh hoile koina ene ahi jaise, etu piche te aro jabole toh paria nai, hoile bi, bhabia la kotha koile toh bishi dangor hoise, moikhan toh eman toh nai. Etu para moikhan ene buhi kena dialysis se, etia toh dialysis se kuri kena ahi ase. Hapta te kiman bar kuri ase etia dialysis? Duibar kuri ase. Duibar na? Etu manu para modot kura toh 5.20 na? 5 lakhs 20,000 ahise toh moikhan na? Hoi, ahise. Bishi thanks ase, sob manu kun kun donate kurise etu khan sob ke bishi thanks ase. Hoi, hoile bi, transplant kura la toh khali operation charge bi 9 lakhs na? Tate kha lua khan ki ki namilai kena na? Namilai kena. To total kurile ne 13, 14 lakhs to jai jabo to. Guwahati te na? Hoi. To itu poisa to napuncha hoise. Aru ama la kidney test kora ekla bi 1 lakh to lagibo koise na. Itu khan risk nalobo koina test kurile bi transplant kora la poisa napunchile to test kora to aru faltu na. Faltu jabo. Ena hoi ja pra itu poisa waste nakuribo koina. Itu apni khan pra modot kora la poisa pra machine wala dialysis tala gao karne itu treatment de cholai cholai na ena khotom hoisile etia na. Hoi. Khotom hoise. Hoi. Hoile bi etia to apni khan sob ke modot mangibo mon ja to hoile to chutu Etu chutu challenge nohoa hoise, bishi dangor challenge hoise, ekta kidney transplant kuribole la tu na. To etu viewers khan apni khan kunba manu YouTube channel dangor manu, dangor channel khan kunba viewers khan aro olop bishi thaka khan pra ena modot dise koile dise, nohole moikhan etia moi la side pra to moikhan ki kuribo pare etu hoise Masino karne to. Masino bi para tak bishi takot, bishi strong pra bohi ase de tai na. Tai mon chutu nakurina bohi ase. Ama bi bishi strong ase, tai la mind. Masino bi ekdum strong de bohi ase, bishi strong maiki ase. Nohole alag manu hoile to tension pra eman bacha time te ena ki ki hoise. Masino, she is a very strong girl na. Aro viewers khan sob ke bi bishi thanks ase. Parile etu video sai thaka khan kunba manu etu modot kuribole aro kunba jaga pra eneka help pabole la thakise koile na, contact number aro tan la, Masino la, ama la contact number hobi ki ki bi pura moi video la description te di dibo, screen te bi di dibo. Ajikali bi dialysis la poisa khan to apni kina manage kuri lo ase to? Etia bi moi pay pa para ene adjust kuri ase. Aru na punchile ete osor manu khan ke mangi ne adjust kuri ne kuri ase. Moi bi, oi, paria tok to chukri ke bhal kuribo koine to kuri ase. Hoile bi ketia to na punchi jai, aru manu eman modot kurise, aru manu logo mangi thaki bole bi sorom lagi jai na. Ketia to tension hoi jai, ketia to mon bi bikhai ne ekla buhi ne bi kandi thake. Hoile bi apuni khan la morom para eman to sai thakile ketia to moi bi bishi dukh pai. Ama ekta hoile bacha ke bi life to thik thak kuri dibole naparibo ki koine moi bi eman bhabi ase. Hoile bi apuni khan la morom para eman modot kuri kena taike etia tok to moi bi sai kena ahise na. Aru moi taike koi thake, etu khotom hoile aru moi to manu lo kutta jana aru bisari ne berabo lagi hola. Etia to eman aram para kuri kena ahise, eman moina to hoile bi aru kote para bisari na to ke dialysis kuribo na, etu bhabi thake moi hoile bi. Ketia to moi bi ekla mon bikhai le bi moi mon chutu kurile kun sabo na koine moi mon te pathor bi rakhi ne bacha khan ke na dekhai moi la dukh to na. Ete hoile bi adjust kure aru taike saile ghor te bi khawole dikdar hoi jai na. Hoile bi aya, chukri dangor hoi jai, dangor ase, tai tala saas lobole dukh pa dikhi ne moikhan, aya, khawole hobo chari kine taike first sabo lage koine moikhan taike first sai. Etu opor te to moi bi eku kobole bi najane, hoile bi Ishwar morom para moikhan ke etia tok bi sai kine ta ahi ne pari ase. Piche te bi Ishwar la icha ase, apuni khan la icha ase. Aru bhai Naga lora bi tabi tala side te kiman pare etu kuri dise. Hoile bi etia tok bi tai kine video banai kine taike tala kenaka ase, tala gao khan kena ase kine manu khan hudi ase koa para taike aru video banabole ase. Taike bishi thanks ase aru tala taike sa video manu khan believers khan bi bishi thanks ase, hodai tai nimte prarthana kuria, taike hodai yad kuri thakia para bishi thanks ase. Eku nai, eku nai ama. Etu moi Masino kun ase najane, apni kun ase najane, apni ami moi kun ase najane na. Hoile bi Isor la plan howa para moikhan log paise de. Aru Isor to tai bhal hobo paribo karne moikhan ke log pabo dise bola to. Tai la plan hisab te to. To moikhan video tin bar bana ase, char bar bana ase, four times bana ase to. First video para manu napuncha la, second para punchise, third para punchise. Etia etu fourth la video para napuncha manu ke punchabo to. Kun kun hoile bi morom para etu modot kuribo parile na, share bi kuri dibi, aru napuncha manu ke etu video punchai dibi de. Tai etia to gao normal ase to na. Transplant hi lage to. Khali transplant lage ho. Etu transplant kuribole la modot paise koile hoise. Tala ama la kidney dibole ready bi ase. Khali transplant napai na ase. To guys, morom para etu video sa manu, etu video kun la hath te thik punchile modot pabo, etu la jaga te punchai dibi na morom para etu video. Etu karne bana ase moikhan. Etia to apni khan ke donation mangi kena aru etu kuribole la to moi bi, ama bi, tai bi mon napunche. Na ama? Hoile bi etu video. Modot kurise aru modot mangi bole to sorom bi lagi jaise na. Etu para ene na puncha khan ke punchile. Oi, punchi kena rasta khuli dile na. Rasta khuli dile. Etu ase moikhan to. Etu ase. Aru as of now, Masino to fit and fine ase, thik thak ase de. Khali transplant hi ase, moikhan transplant hi napare na boas na. Etu ase. Eku nai, ama bi mon dangor para thakibi na. Moi ase, sob dunia viewers khan sob ase yate, apni la side te ase de. Apni mon chutu nakuribi. Eku nohoi. Manu ki bi kobo pare, apni la mon te ki bi chuli thakibo pare. Kun bi najane, etu apni aru Isor majot te rakhi lobi de. Hoile bi rasta khulibo koina biswas ase. Masi no, iman din moikhan log pa nai. Viewers khan ke bi miss kuri thakise na nai, olop bi? Miss kuri thakise na? Aru viewers khan ke toi la health condition khan toi kinika feel kore? Eku dukh pai na nai, etu khan olop share kuribo. Kinika toi gao bikha bikhi eku ase na nai? Nai, na, eku nai. Eku nai na? Hoi. Normally ase na? Kidney khan eku na bikhai na? Nai, nai. To dialysis to normally chuli ase na? Hoi. Thik ase, viewers khan ke bi eku toi la side pra aru kole. Thanks. Sob ke bishi thanks. Chalo, thik ase. Class to ja naja hoise na? Class naja hoise na? Eku nai. Next year to jai jabo tai, eku nai. Etu video pra modot ahi jabo, eku nai. Thik ase, guys, to na. To koa nisna screen te tahan la ki ki necessary, ki ki lage, moi sob dali dibo. Aunty, moi ja ase, kiba viewers khan ke last. Sob ke bishi thanks ase. Aro moikhan ke prarthana te bi yaad kuri thakibi. Aro tai kinaka hoi kine tai laga tu kidney transfer kuribole bi kina hobo apuni khan la icha ase. Prarthana te bi yaad kuri thakibi masi ke aro moikhan ke bi, moikhan la family khan ke bi. Mane, Chalo, thik ase. De. Bye bye. Masi no, bye bye.